Byenveni pour topik konversasyon. Resaman nou'n aprann dan nouvel ki lekol Independence in fer bann rezilta ekselan dan bann etidyan ki'n fer legzanmen A-level, kot bokou in sorti meyer mondyal. E byensir sa in fors nou pour al tap zot laport e rod zot direkter lekol pour vin koz en pti pe lo striktir zot lekol e osi ki bann lanfaz zot mete lo ledikasyon e laprantisaz. Alors, bomaten, mon annan plezir pour akeyir Msye Zotik Pragasen, direkter lekol Independent. Msye Pragasen, bonzour, konman sa va ozordi bomaten? Tre byen. Ou'n fer mwan lev granmaten selman, en? Pa tro grav, non? Bonzour, Barbara. E bonzour tou dimoun ki pe regard nou, en? Mon byen kontan Barbara in envit mwan, akoz mon krwar i neseser ki nou koz en pti pe lo Independence School, e fer piblik an zeneral konnen dan sa 25, plis ki 25 an ki nou egziste, bann travay ki nou pe fer pour Sesel, sirtou. Zisteman, dir mwan, 25 an depi ler zot... Plis ki 25 an. Plis ki 25 an. Ki mannyer ti konmanse, lekol Independent? Bon, mon krwar tou dimoun i konnen ki avan 93, an 92, Seselwa pa ti ganny permisyon pour al dan lekol prive. Ti annan lekol prive, ti annan International School ek French School. Nou ti napa drwa, e ti napa drwa fer lekol prive dan Sesel. E enn de paran ki ti annan ase larzan, ase mwayen, ki pa ti kontan ki pe pase dan lekol Leta, ti anvoy zot piti aletranze. Donk, mwan personnelman, avek enn de mon bann zanmi, ti mazinen, be, etan donnen ki la gouvernman pe les zanfan al dan lekol, ganny ledikasyon prive, akoz nou pa ouver en lekol? Mon krwar zot ti mazin sa, ti apros mwan, akoz zot ti konnen avan, zis apre koudeta, gouvernman Msye René ti ferm kouvan kolez. E ler ti ferm sa kolez, mwan, mon ti headmaster kolez. OK. Mon ti ankor tre zenn, mon ti napa menm 30 an. Savedir lontan konmans dan ledikasyon osi. Wi, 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 wi. E mon ti travay dan minister, e la mon ganny ankor serten leksperyans dan minister, akoz avan mon sorti dan minister ledikasyon, mon ti'n ariv nivo PS. Prosedir pour ouver lekol, mannyer in ale apre? Be, ki'n arive, ki ler sa lalwa i sanze an 92, mon nepli dan ledikasyon, mwan. Mon ti ansarz SIDEC sa lepok, ki la in devlope, e mon pa ti kontan. Donk, sa ki ti osi pous mwan pour mwan al, sa zafer al fer lekol prive, pour mwan retourn dan ledikasyon, ki ti mon pasyon, mon karyer, etsetera. Be la mon bezwen dir mersi Msye René ki ti pous mwan. Akoz si pa ti'n pous mwan, se kwa ledikasyon, petet ti pou napa, mon pa ti pou antre dan lekol prive. Keksoz i pran rezon dan lavi. Wi. E la, ler nou'n konmanse, bon pe dimoun in antre dan sa proze. Mon bezwen dir zot mersi ozordi. En parti, en bon pe mon koleg ki ti paran, edikater, mon ankor rapel zot, akoz zot ti ed mwan en kantite lo konmansman, ler nou pe konmanse. Marouk Pardiwala, Gérald Vidot, zot ti paran, menm tan ti edikater, Ruby Pardiwala. E annan serten, petet mon oubliye, mon demann zot leskiz la. E nou'n travay ansanm. E mwan, o debi, mon konmanse pour al rode, be lekel ki pou vin travay ek mwan pour fer marse sa lekol. Akoz sa lekol pa zis batiman, lekol pa batiman, lekol i sirtou bann dimoun ki travay dan sa lekol. E la mon ti sanse, mon ti ganny Madanm Waro, Anita Waro, ki ti assistant head teacher, deputy head teacher La Digue, ki ti anvi vin Mahé, travay Mahé. Mon dir, ay, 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 mon krwar, si ou le dir, mon krwar Bondye ti avek mwan. E li ti, mon konn li tre byen, akoz mon ti pe fer bann progranm avek bann Kanadyen, kot pour montre bann head teacher, pour ed bann head teachers dan ladministrasyon. Donk, mon ti konn tou head teachers. Akoz mon ti pe, dan en sans, mon ti pe ed zot ek zot letid pandan term, e sa de Kebekwa ti vin zis dan vakans zot. Donk, mon ti konn preske tou dimoun dan ledikasyon ki mon konnen, bann ki annan kalib, etsetera. E mon ti menm avan sa okip, avan PS, okip en enstitisyon ki ti apel NIP, kot ti annan bann meyer dimoun dan ledikasyon ki ti pe ede pour fer bann curriculum, etsetera. E mon apros zot. Akoz sa ti lakle sa, pa batiman, pa etsetera, lakle se war bann dimoun. Ladan mon ti konn Madanm Kuppusamy, Madanm Lim Sam, Madanm Chong Seng, Philip Wong, en ta lezot. Bann dimoun ki ti alaoter zot metye. Madanm Mancienne. Be, si ou le sa later pour konmans sa lekol, prosedir ti pas byen, byen pran ou? Mon a dir ou sa lepok keksoz ti mars vit, en, pa parey konmela. OK. Dezyenmman, nou sekir en landrwa. La nou ti ganny sa kot nou ete la, Union Vale, e nou ti lwe lanmwatye sa propriyete pour konmanse. E ti annan lakaz lo la. Zis nou ti fer an 80, nou ti ganny sa lafen 92, 93. E la nou ti modifye sa lakaz. Sa lakaz ti apartyen a Msye Savy. Harry Savy avek Madanm Patrick. Zot ti'n sorti la, zot ti pe, Msye Savy, li ti pe reste dan mizer, mon krwar. E zot ti pe lwe sa landrwa. E nou ti lwe sa landrwa. E sa se Arnold Chetty ki ti met kontak avek sa, pour nou ganny sa landrwa. Ganny lanmwatye sa landrwa, e la nou modifye sa lakaz, e la nou konmanse, mazinen, sorti 92, an Me 93, nou konmans lekol. Vit, en? Vit, en? Nou fer, nou modifye, nou fer kat, senk laklas. En? Ti annan lakres, kindergarten 1, 2, P1, P2. Apre nou prevwar pour dir nou pa pou kapab fini lezot batiman, e laklas pour en P3 ki konmans an 94. E la, imedyatman nou fer plan, nou rod larzan. Prezan nou ganny bann dimoun ki enterese pour met larzan. E plan i pase vit, loan ek DBS i pase vit. E nou bout konplet sa batiman, fer plan, tou zafer, pour nou ouver an Me 94. Ou kapab mazinen sa? Ti sitan vit, en? Wi, an Me 94. E la, an Me 94, la nou pran zanfan depi P4 an montan ziska S3. Nou fer admission test. Lekol i plen sel kou la. Nou bezwen arete. Nou ti krwar nou bezwen, letan nou ariv 25, nou arete la, nou pa pran ankor. Konmsi laklas 25, wi, sipozman. Pa pou pran ankor plis ki sa. Ziska prezan nou ankor, nou tenir sa sif. Sa sif 25? Wi. Me selman zot annan plis ki laklas, dizon, par nivo. La prezan nou ariv trwa laklas par lannen. Wow. Apre 2 an, 3 an, demann i konmans ogmante, nou bezwen fer en dezyenm stream. E demann i konmans ogmante ankor, ogmante ankor, an 2004, nou bezwen fer, 2013, nou bezwen fer trwazyenm stream. E demann i ankor la, en. I ankor annan bokou demann ozordi? Barbara, sa lannen ki pe vini la, 2021, nou annan 75 plas nou. Apre 250 aplikan pour 275 plas. Dan tou nivo? Non, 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 nou pran dan K1, nou. Konmsi depi dan P1 an montan? Non, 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 zis pour K1. Zis pour K1, lannen pour sa lannen ki pe vini la, 2021. Nou'n bezwen refiz apepre 150, plis ki 150 dimoun. Akoz nou pran 75, nou annan apepre 250 ki demann plas pour vin dan K1. Manman, manman. Parler ou fer ou plere dan ler, paran ki vin kot ou, ki ou bezwen dir li, be mon eskize nou. Napa plas, in fini plen. Be, OK, prezan letan zot in, parey ou dir, zot in bouze, zot in ariv sa distans. Sirman zot in antre avek en sistenm, en progranm ledikasyon tre serye. Ki mannyer in ete petet, ki kriter oubyen ki mannyer en pti pe zot curriculum i ete, e osi lo kote zot bann ansenyan, konmsi, ki mannyer zot swiv zot bann ansenyan pour asire ki tou keksoz pe deroul byen dan laklas, zanfan laprantisaz pe marse depi P1, oubyen depi labaz ziska A levels, ki mannyer zot fer tou sa la? Bon, nou, premyerman, nou'n sey etabli en sistenm kot nou travay nou tou ansanm. Mon krwar teamwork i vreman enportan dan en lekol. I pa en kestyon ki ou en sef, ou nek ou donn lord. Sa pa marse dan en lekol, sa. E mon ti sanse vreman, parey mon dir, mon ganny bann dimoun vreman kalib, ki'n ede zot tou, vreman antouzyas pour konmanse sirtou, akoz zot tou ti, dan en sans, nou tou ti pe pran gran risk. Bann dimoun ki met larzan pe pran gran risk. Lekel ki dir ou ti pou marse? Bann teachers ki ti annan zot plas byen plase dan ledikasyon, ki'n sorti, ki'n vin konmans ek sa proze. Zot osi, nou konnen, pran kantite risk. Donk nou tou nou ti pe, parey nou dir, nou bezwen met lavi la. Nou bezwen met lavi. Ou napa swa. Pour si, e se sa, mon krwar, sa lantouzyasm ki'n ede. E parey mon dir ou, ti annan de dimoun kle lo konmansman, ki'n etabli sa zafer nivo, akoz zot ti krwar dan lekselans. Pa ti krwar dan medyokrite, krwar dan lekselans. E sa ti Madanm Hoareau, Madanm Mancienne. OK. Enn ansarz mon kote primer, enn ansarz mon kote segonder. Zot ankor la kot lekol la, non? Non, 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 non. Zot in retire. Wi, wi, retire. Me bann ki'n ranplas zot, eski zot pe fer? Zot bezwen kontinyen ek sa menm filozofi ki nou ti annan. E keksoz ki ti arive, se premye group ki fer legzanmen la, zot ti vin dan S3 zot. Ti annan de group vreman, ti annan S3 ki ti sa, apre bann ki ti zwenn zot dan S4, bann ti anvi sov NYS. Alepok, S4 ti osi annan de group. Bann ti anvi sov NYS. E premye set rezilta IGCSE, 83% zanfan i ganny omwen 5 credit. Sa ti vreman, e IGCSE, nou, pa ti egziste, nou ki'n konmanse dan en sans. E mon rapel sa lepok, ler nou ganny sa bann rezilta, tou dimoun, enkli SBC, i dir pour dir IGCSE i pli fasil ki O level, sanmenm rezilta i bon. Zot pa ti konnen pour dir IGCSE se legzanmen ki pou fitir. O level pou mor li. Mon ti konnen mwan. OK, ti pe swiv sa de pre, so. Wi. OK. E la, nou ti etabli ki, apartir la, nou bezwen maintain en minimum 85% zanfan ki bezwen ganny omwen 5 credits. A star osi. Wow. E nou'n mentenir sa, i annan menm lannen ti annan 100% ki ti gannyen. Be konmsi, par egzanp, dan zot bann laklas Independent, konmsi zis en zafer konpetisyon ant manrmay, konmsi pour fer pli byen? Non, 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 pa neseserman. Pa neseserman. Nou kontan ki zanfan i travay ansanm. OK. I annan ler i mars tre byen, tre, tre byen. Olye ki nou pe compete ek kanmarad. Pa neseserman. Savedir zot lapros i totalman diferan, zot. Well, nou, mwan personnelman, mon ti adopte en filozofi ki apel sa every child matters. Menm sa enn ki ou war pe ganny difikilte la, i enportan. Se sa mon bezwen ed plis dan lekol. Pa met zot akote. Ankouraz zot, motiv zot. Be zot bann ansenyan, i annan, zot pa, bann, zot annan ansenyan Seselwa e osi etranze. Be i annan bokou petet dimoun ki konplent, i dir petet bann ansenyan Seselwa dan bann lekol, petet pa zot tou ki annan sa bon formasyon. Petet ki mannyer kot ou, ki mannyer i marse kot ou? Ben, nou, tou nou bann Seselwa, sirtou konmela, sirtou dan primer, i bann ki'n fer ganny formasyon isi Sesel, lokal. I annan enn de ki osi in kontinyen aletranze. Pour al aletranze, in fer byen isi, in al Lostrali, non, mon krwar i annan trwa, in al Lostrali, trwa ou kat, ki prezan pe travay ek nou, ti'n deside vin travay ek nou. Mon krwar ki atir bann ansenyan parfwa, se ki zot kapab anmenn zot zanfan vin lekol. OK. Sa i en keksoz ki atir zot parfwa. Me lo kote disiplin, nou konnen tou zanfan i zanfan, kot zanfan i ete, byensir, zanfan pa, konmsi zot pa bann moter pour nou dir zot fer sa, fer sa, zot annan zot lespri pour zot, zot fason panse pour zot. So, petet annan ler i annan bann problenm behavior. Eski, ki mannyer zot mentenir sa bon disiplin kot zot lekol, zot pour asire ki laprantisaz i marse, i annan respe dan laklas pour kanmarad e osi pour ansenyan? Bon, mon tann dir sa mo respe, sa se lakle. Respe, se nou soz sa, en. Respe pour zot menm, zot personnelman, zanfan. Respe pour lezot, respe pour propriyete lekol, zot propriyete, etsetera. Me ki pli enportan, se respe pour ansenyan. E nou'n toultan fer sir ki sa i egziste. I posib, i annan ansenyan ler pa fer sa ki, pa fer egzakteman parey nou swete zot fer, me i pa soz en paran ouswa en zanfan pour disiplin sa ansenyan. Sa se pirman lekol ki fer. E sa nou ensiste lo la. En? Si en paran i vin kot lekol pour li ziz en ansenyan, nou pou dir li sa pa ou rol, swa ou pa kontan, ou annan swa ou tir ou zanfan, ouswa nou, parfwa nou pran serten mezir ki nou pran, nou dir ou napa drwa vin lekol ankor. Akoz nou bezwen protez nou ansenyan. En? Ou pa kapab selman pini en zanfan akoz son paran. Si en paran i vini, i maltret en ansenyan, ou pa kapab dir, mon pou fer ou piti ale. Non, sa ou pa kapab. Ou pa kapab pini en zanfan akoz son paran. Me nou kapab dir ek sa paran, mon pa le ou vin kot lekol ankor. Fer en laranzman pour ou zanfan, ou fer en lot dimoun vin servi, etsetera. I annan dimoun ki dir, mon pa annan drwa fer sa, mon pa konnen, petet sa en lot zafer. Me selman, ou bezwen mentenir serten keksoz, en. Ou bezwen protez ou ansenyan. Sirtou konmela, i annan kantite dimoun, la mon'n touzour dan sa, dan papye, mon war pou dir, i annan paran ki'n ensilte Minister Ledikasyon laba akoz lekol ti fermen Lendi. Mon pa konpran mannyer paran i kapab arive fer sa kan ledikasyon pe sey protez sa bann zanfan, ti annan en problenm, sa, pour lasante, etsetera. Ti devret apresye. Me selman, i arive. I annan paran, parfwa, mon pa konnen ki pas dan zot latet. Me sa i vreman enportan ki ou ansenyan i santi zot safe, mon kapab dir ou, se an sekirite dan lekol. E ou bezwen fer tou keksoz. En lot keksoz, se ki zanfan i annan code of conduct, e nou fer sir code of conduct pa zis en keksoz lo papye, dan en liv, ki zot swiv. Ki ganny aplike. Ki ganny aplike. E sa i enportan. Sa i tre enportan pour en lekol. Me zot curriculum, eski zot met lanfaz for plito lo laprantisaz akademik, bann lezot aktivite i osi enkli dan zot progranm? Wi, kantite lezot aktivite. En lekol, ou bezwen donn en ledikasyon ki konplet en zanfan. Nou annan en house system kot nou fer en kantite konpetisyon. OK. E nou konpetisyon i varye. I kapab sport, i kapab keksoz kiltirel, i art, etsetera. E mon byen dir, zanfan i partisip en kantite. E ou kapab vwar, swivan nou war nou bann zanfan i ganny bann rezilta dan bann konpetisyon, etsetera, o nivo nasyonal, enternasyonal. Donk, i neseser. ECE i tre neseser dan lekol. E parfwa mon dir nou, petet nou pa fer ase, mon ti a kontan fer bokou plis ki sa. I annan serten keksoz ki mon ti a swete vwar ek sa lekol, finalman, se keksoz, par egzanp, annan en school band, par egzanp. Kot manrmay i aprann lanmizik, aprann tou sort kalite diferan lanmizik, wind, whatever it is. E nou pou fer sa. Nou annan en choir, me mon krwar se devret al bokou pli lwen ki sa. Mon krwar nou bezwen gete mannyer nou pou fer keksoz avanse, e pa zis lo nivo akademik. Petet nou pe fer ase byen lo nivo akademik, non. Bokou, bokou keksoz ki nou fer pou fer sa. Nou met lanfaz bokou, menm si ou war rezilta o nivo A-level, IGCSE, nou met bokou lanfaz lo anba, en bon fondasyon. Si ou vizit lekol, ou war bann travay ki nou pe fer, ki toultan pe fer o nivo lakres, par egzanp, P1, P2, sirtou, kot nou fer sir ki zanfan i, ki apel sa, ki literacy ek numeracy i satisfezan. E la nou annan, sirtou la konmela, en gran lekip, ki apel bann special needs, donk pour mon krwar kat dimoun la, sirtou lo sa nivo. E pour fer sir ki zanfan, ler i ariv P2, i nobou konpran ki i pe fer, i konpran Angle tre byen. Dayer, nou curriculum antye an Angle, epi lakres an Angle, en. Donk, i enportan ki nou fer sir sa bann keksoz koumsa. Lanfaz se anba. Lo zot curriculum li menm depi P1 ziska A-levels, ki mannyer i mars? Wi, pour nou, kot akademik, nou pe swiv ki apel sa bann Cambridge Curriculum. OK? Dayer, nou'n ganny kalifye konman en Cambridge School. I annan en gran group Cambridge School, mon krwar apepre sepa konbyen san, dan 100 000, sepa 150 000. E nou enn parmi. E la, pour le moman, nou pe fer legzanmen. Pa zis o nivo A-level ek IGCSE, Cambridge, osi o nivo P6. Avek Cambridge? Wi. OK. Donk, sa vedir sa bann manrmay i prepare depi dan bann pti laklas pour zot. Donk, nou pe fer sir ki sa nivo ki annan, i en nivo enternasyonal. I pa nou ki pe prepar bann legzanmen. Pa nou ki koriz sa bann legzanmen. OK. E par bann paran i konsyan, zot bezwen met plis zefor zot osi, paran, vedir vin en pe pli konekte ek zot zanfan ek lekol. Zot bezwen, bezwen. Akoz ledikasyon i en keksoz, en travay, pa zis ansenyan ek zanfan, me osi sipor, sirtou dan lekol primer, sipor paran i tre, tre, lankourazman paran. Petet pa kapab montre zanfan parfwa, me sa pa tro enportan, sa sipor ki zot bezwen donnen. Be, ou le koz en pti pe lo pri pour ganny admet dan lekol, ki bann diferan pri ki zot annan, petet zot varye depi konbyen ziska konbyen? Bon, pri, la mon krwar, si mon kapab check en pti kou, mon sa la, pour mon pa donn keksoz ki pa korek. I konmans anviron 11 000 pour kindergarten par term. I annan pour dan zis par lao 20 000 pour A-level par term. Par term. E malgre COVID, bann paran in fer sir ki sa bout la i ganny deal avek lo kote zot lekol, zot zanfan, ledikasyon i pas premye. Mon etonnen, mon ti krwar petet ti annan serten, be nou pa'n tro strik, nou'n donn sans serten paran pour zot pran en pe letan pour zot peye, bann ki'n pey by installments. Me lamazorite, mon ti ekrir en let, lamazorite paran, mon war tre ankourazan, zot ti'n, bann ki ti kapab peye, zot in peye tre boner pour zot ed bann ki petet ti pou ganny difikilte, pour nou, pour en fason ed nou avek nou cash flow. Ou bezwen imazinen, ou bezwen pey saler teachers, en, ki vreman enportan, ki pran apepre 80% ou bidze se zis saler. E akoz i en travay ki fer par dimoun, i pa, e donk, e petet la pour le moman, i annan ankor petet zis enn de ki nou pe donn en pti sans, pour li war en fason. Me otreman, tou keksoz i an ord. Yeah. Msye Parkasen, nou'n aprann resaman sa bann bon rezilta ki zot in fer dan A-levels. Pour letan, dizon, konman direkter lekol, bann rezilta i vini, ki en pti pe ou santiman, ou pe vwar sa bann kalite grades ki konmsi ki pe antre kot ou lekol? Mon krwar santiman pa zis pour mwan, i pour tou bann ansenyan. Depi konmansman lakres ziska A-level, i osi paran, mon krwar, letan nou ti fer sa prezantasyon sa Sanmdi, mon krwar trwa Sanmdi pase, ou ti santi sa lafyerte ki ti egziste parmi tou dimoun, ansenyan, zanfan, paran. E sirtou ler zot in tande pour dir en lekol dan Sesel, parmi mon pa konnen konbyen lekol, petet en 50 000, 30 000 dan lemonn ki pe fer legzanmen an Oktob, Novanm, parmi senk, kat zanfan dan Independence School, dan en pti pei parey Sesel, ki pe top le mondyal. Sa mon krwar i en loner pour pei. E i domaz ki pei li menm pa pe rekonnet sa. Mon war sa i domaz, en. Ni menm en mo felisitasyon sorti kot minister pour dir, "Congratulate your students", non. Ni menm sa. Akoz sa i vin atraver zot. Mon ti etonnen selman, en, ki mon pa ti ganny sa. Bon, petet letan mon ti tann sa rezilta, mon ti frisonnen, mon dir, "Manman, nou bann manrmay lekol Sesel sa." Konmsi, ou konnen, ou pa tay, ou kanmenm i pa, ou pa, ou konnen, me selman ou, i loner ou pei. Wi. Ou konnen, mon dir, "Mon pa kapab vre," konmsi mon reekout sa nouvel, mon dir, "Be, mon manman, be konmsi nou Sesel, nou annan bann manrmay ki koumsa," ou konnen, ou proud pour pei Sesel, pour sa bann keksoz. E mon ava azoute, ti annan enn, akoz pour vin A-level la, toultan nou pran, mon krwar, de zanfan lo scholarship. I annan ni La Diva, annan lekol li menm. E ti annan enn ki nou ti'n fek pran dan lekol Leta, apre en an, li osi parmi top in the world. Zot in ti li dan lekol Leta, Leta, Leta. Li ti fini S5, li vin A-level. Ki lekol? Pa konnen, ou pa rapel ki lekol li sorti? Mon krwar, non, mon ti pe oubliye ki lekol sa fiy, mon krwar Rigaudon, ti apel Rigaudon. Wi. Konmsi scholarship ki zot donn lekol Leta tou le lannen, tou le lannen, de scholarship ki fini A-level, zot apply, zot vin. OK. I annan enn donnen par lafanmir Jivan, apel sa Leela Jivan Foundation. E en lot donnen par lekol li menm. Manman. E sa fiy sorti lekol Leta li osi, in fini parmi top in the world. Wi. So, savedir, Msye Parkasen, i montre nou pour dir, well, lo kote, bann paran i peye, zot met tou sa zefor dan ledikasyon, zot devwar se asire ki ledikasyon i pas parfe kot zot. Me par kont, dan lekol Leta, nou konnen pour dir i annan petet enn de bann sitiasyon, me toudmenm i montre pour dir laba osi i annan manrmay ki kapab excel, en? Me egzakteman. Ou pa kapab, mwan, zanmen mon krwar pour dir napa omwen, mon pa konnen mwan, at least en tyer zanfan ki lekol Leta, ki annan menm kapasite, si pa menm plis ki bann ki vin kot nou. Parski ou bezwen realize, nou, nou pran zanfan letan i vin dan K1. Nou pa fer okenn tes ek zot pour war si zot annan talan, napa talan. Si nou travay sa ki nou gannyen, sel diferans se paran i kapab peye e in ganny sa sans pour li antre akoz in met non son zanfan boner. Sel diferans. E mwan, mon rode koman in arive ki nou ganny sa bann rezilta. Parski i pa parey kolez ek kouvan avan. Kolez ek kouvan segonder, ou bezwen pas entrance exam pour al dan sa de lekol. Nou napa entrance exam nou. Nou konmans ek sa zanfan e nou fer sir nou ganny enn de, parfwa ki petet, apre en serten letan, paran i dir, nou realize pour dir petet sa ledikasyon pa adapt, pa pour nou zanfan. Me 95% ki nou pran, i kontinyen ziska S5, i ganny zot IGCSE. Akoz napa 95% zanfan Seselwa dan lekol Leta ki kapab fer IGCSE? Ki rezon? Mon ti a kontan war en bon rezon, mwan. At least mon dir 50%, pa dir 95%. At least 50%. Be, Msye Prakasen, OK, mon annan dimoun ki dir demann Msye Prakasen si i kapab travay ansanm, oubyen petet si se akoz ou pa travay ansanm ek Minister Ledikasyon, lo ki mannyer pour enplimant zot curriculum, akoz dan lekol gouvernman pa pe marse. Sa en kestyon tre difisil. Mon'n travay ek sa lekol Independence, mon'n travay dan Minister Ledikasyon, mon krwar mon ti kit an 88, 1988, mon krwar mon ti ganny dir, zot ti fer mwan bouze. Pa mwan ki ti demande pour bouze. Fer mwan bouze. Pour serten rezon, mon pa kapab eksplike akoz. Me zanmen mon'n ganny demande. Donk, ler ou pa ganny demande, ou pa enterfer. OK. Be ki ou petet ou lopinyon, ou refleksyon lo lafason ki sitiasyon i ete dan lekol Leta, sirtou an se ki konsern laprantisaz bann zanfan, konpare avek lekol Independent? Barbara, parler, mwan akoz mon edikater, mon lavi in sa mwan. Menm ler mon ti pran retret, mon ankor pe war ki mannyer pour fer keksoz, pour donn serten konsey bann dimoun ki travay dan minister, dan Independent School. Sa se mon pasyon, vreman. Ki mon ti konmans tre zenn, parey mon dir ou avan. E parfwa i fer mwan, ki mon kapab dir, mannyer mon kapab dir, mon kapab petet sad. En mo kreol mon kapab servi, en? Ler mon war tou sa bann lavi bann zanfan ki mon krwar, mon krwar pe perdi. Ler ou war sa kantite zanfan ki pe tonm dan serten, bokou lenfliyans, drog, etsetera. Ou rode si pa nou menm nou ki pe kree sa. E si pa an partikilye, si pa Minister Ledikasyon ki pe fer sa. E gouvernman ki pe fer sa. Parfwa, mon parey mon dir dimoun, nou rod kriyote, kriyote, kriyote zanfan. En papa i bat en piti en kalot, nou kriy welele. Me nou, mon rode si moralman, nou pe fer plis kriyote ek nou zanfan dan lekol, nou. Ler nou bezwen gete sa. Nou bezwen serye ek sa. I domaz, en. Akoz sa kantite larzan ki ganny servi, mon rode sa larzan ki al dan Minister Ledikasyon tou le lannen, kote i ale? Ou konnen pour dir par zanfan, i kout plis pour edik en zanfan dan lekol Leta ki dan Independent School? Ah bon? Ouswa parey. Si bann dimoun dan lekol ti ganny dir pey lekol zot zanfan, pa ti pou kapab. Se larzan taxpayer, natirelman, paran pa konpran pour dir sa larzan pa sorti anler tonm ater sa. Se bann dimoun ki pe travay, en, ki pey tax, ki pe peye. OK, be osi en dimoun ki'n text mwan, i dir mwan, petet si zot annan plan pour ouver lekol lo Praslin, nou konnen pour le moman i annan zis Vijay International, petet sa dimoun i dir sa va en konpetisyon, e sa donn bann dimoun plis swa lo Praslin. Ben, mwan personnelman, mon krwar Vijay International lo Praslin pe fer en tre bon travay. Petet i meyer ki zot agrandi zot sa lekol zot menm. E mon pa krwar i annan plas pour en lot lekol lo Praslin. Me etandonnen ki mon'n dir, kan se dimoun ki enterese ek lekol, lekol sa, ledikasyon prive, petet en lot lekol lo Mahé, petet dan sid, sirtou lekol primer. Akoz nou, nou pa pou kapab agrandi lekol primer kot nou ete. Normalman, lekol primer pa devret vin tro gran. Akoz deza nou en pe tro gran, letan nou vin three stream. Konmsi demann ou bokou plis atansyon parmi bann manrmay. Egzakteman, egzakteman. Sa i vedir en pe plis. Donk, petet en lot lekol. Lekol segonder en lot zafer. Lekol segonder, ou kapab fer li vin pli gran, akoz zanfan i vin pli endepandan. E an menm tan, si i vin pli gran, i posib ki ou nobou ganny bann progranm pli varye, en? Progranm pli varye. Malerezman, nou, mwan mon ti a swete nou kapab fer li kot nou ete, me problenm se ki i annan apepre plis ki 5 an nou pe diskite ek gouvernman pour nou ganny sa pti morso kot i annan parking la avek kot IDP, pour nou petet fer de trwa laklas ankor, petet fer segonder vin en pti pe pli gran. Pran plis manrmay, petet i annan manrmay paran ki'n dan lekol primer Leta, ki zot paran war pe fer byen, petet zot anmas zot larzan, zot nobou pey en lekol segonder prive. Sa mon ti a voule fwa, me malerezman, sa gouvernman konmela i tre, tre dousman keksoz. I annan 5 an, plis ki 5 an nou pe diskite ek zot. Toulezour, meeting pou ganny fer, 2 mwan pase, PS i dir mwan, Msye Pragasen, mon krwar semenn prosenn tou zafer i fini. Apre, i telefonn, eskize, me i annan ankor problenm. La komite, high level committee ki pe get sa, in sanze, nou bezwen rekomans diskisyon ankor. E sa pe ale koumsa. I vreman, mon vreman fristre. Mon'n deza apros Prezidan lo la, mon pans pa si in fer okenn keksoz. Swa i pa pe veye ki pe arive, ek son bann minister, ek son sa, me selman tre fristran. Fodre ou annan pasyans, vreman. Granmersi mon annan ta pasyans. Mon napa lot keksoz mon kapab dir. Msye Pragasen, mon annan dimoun ki'n call, i pe demande si ou kapab petet eksplik sa zafer statistik, pri lekol prive e Leta ki ou'n dir pe depanse par manrmay. E i osi a dimoun i dir, i annan petet spekilasyon, oubyen rapor, oubyen levidans, mon pa konnen, ki nivo disiplin pe desann dan lekol Independent. Petet menm pa an deor dan lekol, me osi an deor. Si i realite, akoz ou krwar sa pe arive? Bon, be mon tann sa souvan, en. Mon tann sa souvan. E menm apre, letan mon sorti, mon konnen mon fek retournen zis Mars lannen pase, en. Dizon, zanfan, sirtou ki paran, mannyer zot fer keksoz, zot latitid, zot soz, e zot mannyer vwar keksoz in sanze. OK? I annan en ta lenfliyans ki pa ti egziste avan, ki ou bezwen fer fas avek. Par egzanp, social media, i enn. Sa i annan en gran lenfliyans. E mwan, dernyerman la, mon war, mon bezwen deal avek bann soz koumsa, ki arive atraver social media, ki enfliyans manrmay. E avan sa, ler ti napa bann zafer social media, internet, et cetera, paran ti kapab kontrol zot zanfan. Le problenm la, se paran li menm, bann paran zot menm, zot pa tro konpran ki sa vedir internet. E zanfan, zafer smartphone, et cetera, i bokou pli konpran ki zot. Konpran? Prezan, zot zanfan dan en sans, dan lakour, osi byen ki dan lekol, i konmans en pe or kontrol. Me selman, an zeneral, mon dir ou, bann dimoun ki vizit lekol, i dir mwan, be ou zanfan i tre poli. Zot annan lalwa kont smartphone dan lekol? Wi, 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 wi. Zot napa drwa, manrmay annan. Non, non, selman nou pa fouy lo zot. Mon konnen zot anmennen selman. Zot met dan fon sak, selman si i sonnen nou pran. Selman i annan lalwa, zot napa drwa. Eksepte A level, e la mon krwar dan serten o laklas, S5, S4, desann, nou'n anmenn, ki sa ve dir, sa bann phone lockers. E nou pe donn zot phone lockers, akoz nou konnen pour dir serten manrmay dan S4, S5, parfwa zot annan bann aktivite apre lekol, ki bezwen kontakte paran, ki bezwen kontakte paran, etsetera. Nou fer allowance. Me selman lo school compound, zot napa drwa annan telefonn? Napa drwa servi, zis A level ki annan drwa servi. Ok, ok. Ok, mon annan en dimoun ki dir mwan, mon demann ou, ki extent ou met valer lo letid lar dan ou lekol? Bon, non, non, non. De art teachers, nou annan trwa, nou annan de art teachers, nou annan de landrwa kot i fer soz, art room, e art, depi konmansman, i annan de keksoz nou'n fer depi lekol in ouver, nou pe fer art, la, lanmizik, selman, parey mon dir ou, konman zis, kwa, en lepok, nou ti ganny bann dimoun ki external ki vini pour montre gitar, David Andre ti vin montre gitar kot lekol. Mwan, personnelman, en kote ledikasyon ki mon vreman enterese, annan trwa keksoz mon enterese, apard sport, drama, art, mizik. Mon krwar en ledikasyon zanfan pa konplet san sa trwa eleman. E la, en keksoz ki mwan, mon byen anvi, mon ti a kontan si Minister, si gouvernman i dir mwan, Msye Parasene, demen, la, later la, kot sa parking i ete, pran en pti bout, fer en multipurpose court, en multipurpose room, so, kot mon ti kapab fer drama, nou ti kapab menm fer en indoor basketball court. Konmsi bann keksoz ki ou annan dan plan, me selman avek bann, me selman konstrent, se gouvernman pa pe bouze. En? E mon dir ou, i pli fasil ganny larzan pour fer bann keksoz ki ganny en wi sorti kot gouvernman. Ok, Msye Parasene, mon annan dimoun ki dir en lot lekol dan sid ti ava vreman enportan. E apre, konsernan sa zafer statistik, pri lekol leta avek prive. Me sa i fasil sa. Pran sa ki zot bidzete, diviz par kantite zanfan, ou a war konbyen i arive. Mon annan dimoun ki'n fer sa kalkilasyon, dir mwan i kalkile, i tonm 30 000 roupi par zanfan dan lekol. Wi. Wi. Me rezon se akoz zot annan ladministrasyon ki very heavy. Sa ki zot problenm. E ki pa fer preske, en parti, zot teaching load, dan serten bann o lekol, i vreman ba. Mon konnen akoz mon'n pran enn de ki dir mwan, be laba kot nou ti ete, nou ti ganny mwens peryod ki kot ou la. Ok. Mon pe pran en lot text, mon annan dimoun ki pe demande si pour lannen 2021, zot pou pran zanfan ki byen bezwen led kot son lekol, e si zot pran zanfan ki dan primary 6 up, akoz, wi, i pe demande si zot pran zanfan pa, si zot pran lo konmsi, par egzanp, si mon annan zanfan ki dan P5, mon le enroll li dan P6 Independence School, zot fer bann prosedir, oubyen fodre mon konmans depi konmansman P1? Malerezman, etan donnen ki nou pran zanfan dan K1, ok? E parey mon'n dir, preske tou zanfan i kontinyen avek nou. Savedir, ler in ariv P5, i ankor annan 175 ki la. Amwen ki annan serten paran, petet i annan kit pei, en? Ouswa zanfan, rezon ti zanfan, ou pa gannyen bokou sans pour antre. E lot keksoz ki arive, sa nou'n war par leksperyans. By the time ki en zanfan in sot P6, konmans ariv dan S1, dan lekol Leta, an zeneral, zot en an par deryer bann pour nou. Akoz zot nivo, kot lekol Leta. Sirtou dan matematik. E matematik i enportan. Ou pa kapab pran en zanfan ki pa'n fer matematik byen dan P6 pour met li dan S1. Ou bezwen fer li repete. OK. Sa en lot problenm ki nou'n dekouver. Souvan i annan marmay ki vini dan lekol Leta, me souvan nou bezwen dir zot al en lannen par deryer, e plipar ditan paran i aksepte. Savedir pli bon formil se konmans li lo konmansman, me mon annan en dimoun la ki dir, mon konman en paran, mon'n marse pour 4 an pour rod en lekol prive pour mon zanfan, Independence i ankor plen apre 4 an, e i en konsern, i bezwen plis lekol prive pour primer lo Mahé, akoz ou per pour zanfan konmela pour al lekol gouvernman, bezwen annan disiplin, sekirite, bon progranm pour zanfan i manke isi. Sa i petet enn nou bann dimoun ki pe swiv dan lakour. Mon konnen bokou dimoun osi ti ava kontan met zot zanfan dan lekol prive pour petet annan en pli bon lavenir demen. Nou konnen si ou anvi ou zanfan i fer byen, lavi pa pe vin fasil, touzour pe vin pli difisil. E plis, nou kapab dir, plis sakrifis ki ou fer, i pour demen. Ben, vreman, fodre tou dimoun i realize pour dir donn en bon ledikasyon ou zanfan, se pli gran envestisman ki ou kapab fer dan ou zanfan. E demen petet i pa pou depan lo ou pour tou keksoz. Egzakteman. E i vo lapenn fer sa sakrifis. I domaz ki nou napa en sistenm Leta ki pli performan. E si ou regarde, lot zour mon pe gete kantite Seselwa ki pe pran lansennyman, i tre pe. E kantite, e nivo ki zot antre dan bann lekol, i tre ba. Donk, i annan en serk visye ki pe ale, keksoz i E petet zot, dan zot lekol, eski zot koz zot bann, nou konnet bann etidyan ki vreman bright, pa, i annan, i en realite, me eski zot konsey zot bann etidyan osi pour pran osi en karyer dan lansennyman? Nou annan serten zanfan ki ti kot nou, ki'n al fer dan ledikasyon, ki ozordi pe retourn kot nou. OK. Mon krwar nou annan trwa, mon krwar. Mon krwar omwen trwa pour le moman, mon pa sir pa kat ki ti deza kot nou. Akoz mon krwar zot santi ki sa, mon krwar ki vreman konsernan se nivo disiplin. I vre pour nou lekol, disiplin pa parfe, zanfan i zanfan, zanfan. Selman ou bezwen et ferm ek zot, bezwen konsistan. Ou bezwen, si ou dir ou pou fer keksoz, ou bezwen fer. Sa i enportan dan disiplin. Si ou dir en zanfan, ou'n fer keksoz ozordi, sa i mal, ou donn li en warning. Ou dir si ou fer ankor, pou annan en konsekans. E si ler i fer ankor, ou pa kapab fer sa konsekans, pa zanmen dir li avan sa. Ou pa kapab threaten en zanfan apre, ou pa carry out ou threat apre. OK. Sa i tre, tre enportan, se sa konsistans avek zanfan. Pa zis ek zanfan, mon krwar dan lavi osi. Dan lavi zeneralman. Menm dan travay osi tou, ou pa kapab donn en dimoun reprimann, reprimann, reprimann. Wi. I annan en moman kot ou bezwen montre li pour dir ou mean business la, ou konpran? Wi, wi, wi. Me zanfan i koumsa. Egzakteman. Be, Msye Parasen, pour nou termin nou konversasyon ozordi bomaten. Ou menm ou konman direkter lekol, ou'n la, lekol in la pour plis ki 25 an. Ler ou pase, dizon, ou al dan en biro, ou al Labank Santral, ou al, parey ou vin kot lekol menm, parey ou dir ou al kot minister, ou al lopital, ou war bann etidyan ki'n pas kot lekol, ki mannyer petet ou santi ou? Bon, mon a dir ou koumsa, en. Ler mon ti pe fer en course Langleter, letan mon ti dan minister pour zafer curriculum development, mon ti travay lo en dissertation, en essay ki ti baze lo levalyasyon. Levalyasyon en lekol. E la mon ti arive a et konvenki ki en lekol i fer sikse pa par nonm IGCSE ouswa A level, se pa degre. I par bokou lannen pli tar, ki sa dimoun pe fer dan lasosyete, ki kontribisyon i pe anmennen dan lasosyete, pour li menm e pour lezot. E se sa ki fer mwan krwar pour dir vreman nou'n fer ase bon travay dan lekol Independence School. Isi, mon krwar mon annan enn, omwen enn, mon krwar, ki travay isi dan SBC, ki mon war li souvan. Me ou al lopital, ou al dan Labank Santral, ou al dan diferan minister, ou al dan prive, ou al dan labank, bann labank, MCB, etcetera, ou war ki ankor tre zenn in ganny job manager. Sakenn annan son biznes osi. Sakenn annan son biznes personnel. Sa ki montre petet sa lekol pe fer ase byen e pe fer dibyen pour Sesel. Mon ti a voudre ti annan apepre senk, sis, set lekol parey. E la, vreman, nou ti a kapab dir, pour dir Sesel in vreman avanse. Be, ou le petet devwal en pti pe ou sekre, lekol Independence i pour ou, as the owner, oubyen en group zot? Non, non, en group nou, en group nou. E ou parmi enn bann owner? Wi, mon parmi enn. OK, OK. Zot dan lantant, zot konpran byen kanmarad? Wi, wi. E mon bezwen azoute, en, e kanmenm si en biznes, kanmenm si en biznes, pandan 25 an, tou pti profi ki nou'n fer, nou'n retourn dan sa lekol, e zanmen nou'n pran okenn dividend. Bon, en dimoun ki dir, a, Marie-France Lacombe i fer ou salanm. Wi. I enn bann etidyan ki'n pas Independence. Ti lekol ansanm avek mon fiy. OK. Ou happy war li, Marie-France, en? Wi. OK. Alors, pour nou terminen, Madanm, Msye Pragasen, ki mesaz ou ti ava annan pour, well, ou bann etidyan kot ou lekol e osi, mon krwar, lefet ki Independence School in fer en gran sikse, i merit en motivasyon pour bann osi dan lekol Leta, bann paran osi, ki zot zanfan dan lekol Leta pour vwar, pour dir malgre ki nou napa loportinite pour al Independence School, nou zanfan osi kapab fer byen. Petet pour zot osi vin pli pres avek zot lekol, ou konnen, ki mesaz ou ti ava kontan pase? Akoz apre tou zanfan i zanfan, sikse zanfan, byensir, i tonm dan nou sosyete. Premye keksoz, mon le dir ankor en gran mersi tou sa bann ansenyan ki'n pas kot lekol, ki'n ed mwan dan mon travay, ki'n ed lekol dan travay ki'n fer, tou bann paran, mon krwar la paran osi, mon bezwen remersye zot. Zot tou, menm ozordi mon zwenn bann paran, bann ki mon bezwen disiplin zot zanfan, ki vreman donn sipor. Me par kont, ou ganny enn de ki en pti pe stubborn, en pti pe, yeah. Par egzanp, mon fek ganny en mesaz ek enn ki annan en PhD, ki pe, mon rode akoz i annan rod PhD, si pour ganny latitid parey. Me an zeneral, bann paran vreman edan, mon annan en PTA ki vreman formidab. Mon annan en board of directors, en board of governors, tousala vreman deryer lekol. Me sirtou mon krwar paran. Ou ganny bann mo lankourazman ler zot war ou pe fer keksoz pour lekol. Epi osi, natirelman, tou bann zanfan ki'n pas dan sa lekol, ki pe travay partou, parey Marie-France, ki vreman zot en fason, zot bann anbasader lekol, akoz zot in sorti laba, dimoun i war ki zot pe fer, zot ki, si ou le, ogmant repitasyon lekol. Mon dir zot en gran mersi. Mon byen kontan mon konn zot, e ki zot in travay si byen dan lekol. Pa, menm dan spor osi, en kantite ki'n ale, ki'n fer spor. Dan swimming, etcetera. Fer byen. Yes. Bon, Msye Pragasen, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten, mon byen kontan ki lontan mon pe war direkter lekol Independent. Mon krwar en zour mon dir, Senyer, mon met sa dan ou lanmen. Si sitiasyon i bon, mon pa konnen si mon dir, mon tann dir i pozitif, mon dir, zot apre tou sa letan, i annan, konmsi koze, i annan son letan pour tou keksoz. E ozordi mon'n kapab a lafen de fer ganny ou, mon byen kontan ozordi konversasyon ozordi bomaten. Petet i fer mwan osi konman en paran la. Mon ti pe mazin petet lavenir mon zanfan, me konmsi koze mon non i a vin 251yenm lo lalis. E en zour i ava monte. Mersi bokou, Msye Pragasen, e pas en bon lazournen. Mersi, mersi Barbara, mon byen kontan mon nouvo la ozordi. E mersi pour mwan sa sans pour mwan koz en pe lo lekol Independence School.